Ya doğa aynı doğa. Belgrad ormanlarında gezerdik yani biz. Bu nedir abi ya? Dağ tepe, dağ tepe, dağ tepe. Yok muymuş bir kazino mazino bir şey? Oturalım, promuzu içelim, viskimizi içelim. In the Caribbean, we have more to offer to you guys than any other place in the Caribbean. Left hand side party or right hand side party? The thing is, we have opposition, but the way they act, they does not give the people a hat to really follow after them. Because they are not looking like any promising something you can put your trust on. Yeah. You see nothing like this after Maria. The biggest trees that were there, they only stalks. Homes was demolished, a lot of homes were damaged, a lot of people died. And the capital city, there was a highway for the river running down this road as a highway. It came over this bridge. The French actually was once upon a time leading this island, and the French and the British fought many times to reign on this island. So one time was the French, one time was the British, one time was the French, and then the British. The village from Wales straight went back to this college called Trafalgar village. This is where we have the Mama and the Papa fall higher up the village. This is my hometown. Born and raised in this village. This is my soccer place where I play football when in my younger days, and the basketball court is somewhere further in. Yeah. Bir yapayım mı şuradan şöyle? Yap yap, ben geçen yapmıştım, oluyor. Manyaksın Ama lan, bir- düşersem ne olacak? Bir kontrol et. Çek bir. Bebeğim dalga mı geçiyorsun sen? O tarafa değil, şu tarafa doğru yap ya. Olur mu? O alır götürür seni o tarafa, ağırlık merkezi. Tut. Evet, şimdi Tarzancılık Düş de. arkadaşlar. Düş de bir göreyim. Evet, Tarzancı'nın geliyor. Ben ne tutacağım kızı, yapma dediğim şeyi yapıyor. Hadi geçin, ben tutuyorum. Geç. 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 Ne? En güzel manzara burada diyorum.
uzanamıyorsun da kesmek lazım abi, biz onu alamayız. Niye uzanamazmışız şu köşeden? Boyun yetmez mi? En azından alt dallarından kopar. Bebeğim kesmek lazım onu. Altlarını koparsan olmaz mı? Bakayım. Nereden altlarını? Onu heven şeklinde koparman lazım. Şu kütüğü almak lazım mesela. Hayır, o gelir belki. O değil. Tutabileceğim bir şey bakıyorum da. Yok baksana, çok kırdık bunları ya. Çok tehlikeli. Evet, bir şey Şimdi benim- Özlem şuraya gel. Ne? Bana mı? Hayır onlar gelsin ya. Dur git. Sen onu tutunca tepemize kırma ama. Ayaklara dikkat. Eğ bakayım. Eğiliyor mu öyle? Ayağında muz. Aman Özkan düşme sen de. Hah, geliyor, hadi. Kafamıza ağaç düşmez mi? Gelin torba. Aha geldi. Ha. Öyle toplama ya. Ne yapacağız bebeğim aşkım? Yani sen... Aman! Heyecanlandınız mı? Çok heyecanlandık tabii. Çektiniz mi? Çektiniz mi? Çektik. Tamam yeter herhalde o kadar. Yok yok. Bebeğim alamam. alsın hepsini, Allah Allah. Bulmuşken. Özkan kurtulduk. İkinci mücadeleye hazır mısın? Şükür. Bugün planımda ikinci mücadele Yürümem suda valla. geçecek. Uzun yol varsa daha yürümem. Yes, sir, Dominika, big up man, yes sir. Welcome to Titou Gorge. So when Okay, you how come do to we the do top, I tell you everything is gonna be about a 7 minutes swimming to go. Okay. So 7 minutes to come back. In total it's gonna take you like about 15 to 20 minutes. We ready? Ready. 1, 2, 3. Yes sir. Önde. Go. Ama çok güzel. Ay, very nice. Let's go. Hareket edin, hareket edin. Welcome to the fresh water. Hi Johnny, how are you? Johnny must be up here. Johnny was on. Okay, yes sir. Dominika. Good. Your time. Oh, yeah. Did you already jump? Çıkabilirsin. I may do that. Hadi. Yes, we are ready.
It's first time, man. Yeah, man. First time. Really? It's first time. Let's go. Aa, ilk defa atlıyorum. Vallahi çocuğa heyecan getirmiş. Biz niye şimdi o bulamadık girilen 2 tane yer? Acaba buradan sonra o sülfüre gittiler de onunla mı karıştırıyorlar? Bilmiyorum ki. Ben öyle okudum. Öyle gördüm. Gidince bakacağız. Ha, çok açık net söyledi. Hatta şey dedi ya Eyüp abi. Trafalgar çok değişik bir deneyimdi. Biz hayatımızda öyle bir şey görmedik Reyhan'la dedi. Hatırlamıyor musun? İşte şu anki hali baksana zaten üstünde. Ne oldu? Şeyin Kamera gösterdiği şey mi gibi. almış ya? Su mu almış? Görün bakayım. Bir şeye bakmak istiyorum ben. Bir dakika, bir havuzlu fotoğraf vardı ya, orası neresi diye bir soracağım. Okay, guys. Remember the photo I show you guys? You see? This gentleman there. This gentleman there is the. I was telling you, there are guys who take people up, Oh, okay. and you still have the hot water on the other side. I don't need that. I know you. So I didn't know he was on site, but he's up there waiting. So if you guys really want to go up further, he's the guy to take you up there. By the government, he is issued, but they do not want people going on their own. How long will it take? He can answer that. How long will it take? 10 minutes. And then the hot water is there? Yeah. And then you have the hot water next to it, you see, they can soak in it. And this one is free, but the other one, water ribbon, you have to pay $10. I know many years ago we used to go before Mary up there, and then we used to sat. Oh, okay. This is the hot here. And then the cool. Where is? Hot? Hot, where is? Hot, hot, Hot water, yeah. hot and cool. Not hot, they can live in it. It's not hot. There is. On this On side. this side, this side. Okay, let's go. Nereye? Yok canım. Niye? Aa, Ya. Ashton. Açtım. Ashton.
Ne oldu? Artık yürüyeceğiz. Yok. Şu an yapıyor, sorun var ya. Şu an sıyırıyor. No. No. Çalışması ayrı. Debriyaj bitti ya. Yol düzelmez böyle. Like I think we can't move there. Ya. I need to Yürüyecek get miyiz lan? rice. Yürüyelim ya. Yok ya, bir tane arkadaşı varsa gelsin bizi şeye kadar benzine kadar bıraksın.